Satu desa, beda dusun, beda majelis taklim. Ya, tapi pattongai, Pak, ya, ko mega wajunna makkunrai, pattongai. Bukan mai, ya, ko kasi ammeraja ke matu ponni, tidak mungkin wajunna si napake. Apalagi tingkat passoting, ya, matu sedih massoting ko masih raya tapake. Ya toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur. Yang saya hormati Bapak Camat atau yang mewakili, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Rumpia, yang saya hormati Bapak Imam Desa, para kepala dusun, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, yang insya Allah semoga kita semua yang hadir Allah muliakan dunia akhirat. Amin. Hadirin Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dirahmati oleh Allah. Isra dan Mi'raj itu adalah peristiwa yang sakral, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Isra dan Mi'raj itu mengalami berbagai macam ujian. Jadi, iyatu riasengnge kehidupan, Bapak Ibu, pada lelleng maneng tu ujian nawerekki Puang Allah Ta'ala. Ada yang diuji dengan harta, ada yang diuji belum punya anak, ada yang diuji bene tuli mannoko. Nah, de' napada ko Desa Rumpia, de' to napoji kapang mannoko. Nah, betul apa tidak? Ada yang diuji tetangga yang sering mengganggu. Tapi semua ujian itu tidaklah sebanding dengan ujian-ujian yang telah dialami oleh para nabi. Misalnya Nabi Ayub alaihissalam. Ibu kenal Nabi Ayub? Nah, kenal di mana? Ya, kenal namanya, tahu namanya, sering baca di dalam Al-Quran. Nabi Ayub, beliau pertama diuji makkanre apiwe ri dare'na gangkanna cappu. Belum lepas kesedihan, besoknya mate si anakna. Siaga anakna Nabi Ayub mate itu 12 orang. Dan meninggalnya sekaligus. Sedangkan siddimi anak mate na to masarang, apalagi ini 12, mattengngangngi manre anakna, tiba-tiba bangunan di atasnya roboh, mengenai anaknya 12 meninggal. Belum lepas kesedihan, besoknya Allah beri lagi dengan ujian penyakit. Itu kan berat. Ya. Ya, aku diujiatta, ya, sero berita pakkala aga senaro, anak-anak e. Purani lakketta tu melo nenno tauwe, ya, anak e si melo nenno tauwe. Mana kemana lasa siapa aja? Ya. Lepas ujian corona dan seterusnya, itulah hidup. Jadi tidak ada manusia yang tidak ada ujian. Saya pernah ke Pangkajene itu, tiba-tiba ada mobil truk di depan saya, saya baca, aga bacana, pada lain lasai. Kau cocok tuh ya? Pada lain lasai. Nah, Rasulullah di saat itu diembargo, diboikot, diganggu, bahkan melo yunu Nabitta. Akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berangkat ke kota Taif. Taif itu 100 kilometer jaraknya dari kota Mekah. Alhamdulillah, saya sudah pernah berkunjung ke sana di Taif, dan di Taif itu di mana Rasulullah dilempari batu. Harapannya akan mendapat dukungan, harapannya dakwahnya akan diterima. Nasaba iyaro Taif onronna iyarega kamponna indo'na, mega keluargana koro. Tetapi apa yang terjadi? Ternyata sampai di sana Rasulullah dilempari batu. Sampai di situ ada masjid, namanya Masjid Kuk, di mana ada bekas siku Rasulullah. Ri wettunna sanre Nabitta, di situ masih bisa terlihat bekas siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maccolo darewe nasaba irempa batu. Datanglah malaikat Jibril, "Eh Muhammad, uppa-uppanna darata bebbe'i lao ri tanaewe, aku ratakan mereka semua yang telah melemparmu." Aga napegau Nabitta? Onro maladde'na makanja atinna tu Nabitta, najagaiwi namelo bebbe si darana, nasakkurusi barakkuammengngi aja nabebbe apa magi. Iye nabebbe akan diratakan oleh malaikat Jibril. Bennengngi bangsata mappakkoro, nula yattu kali pabebbe. Barakkuammengngi hancur manekko. Aro. Setelah itu datang lagi malaikat Malakul Jabal, pangonrana bulue. "Eh Muhammad, ada dua gunung besar di Mekah. Pilih salah satunya, aku akan angkat timpakan mereka agar mereka meninggal semuanya." Aga naseng Nabitta, "Jangan. Yekko tennia alena mateppe, anakna pa. Yekko tennia anakna, eppona pa." Maka Taif itu 100% penduduknya umat Islam. Hikmah yang pertama, atinna Nabitta mapaccing. Oh Ibu, oh Ibu, yekko deni goreki mammata cakkadoki. Apa wettu tinro makkukue na yolliki maccarama. Oh Ibu. Nah, kira-kira yekko engka bali bola pejari, pejariki, caritaki, manganuiki, nrulle moga kira-kira mebburengngi onde-onde? Tulle mua. Aro dena tu mullei. Nampi pammulai cara maiya dena tullewi. Rasulullah itu selalu membalas kebaikan-kebaikan dengan kebaikan yang lebih, bahkan Rasulullah membalas keburukan dengan kebaikan. Bahkan engka nengka sewettu itu Nabitta lalo ri sedde kampong, runtu sedde lato-lato, samanna de nulle makka ajena. Gangkanna makkeda Nabitta, "Maga narekko urengeki lettu bolata?" Oh, nala decenna. La tegana to lalo, degaga melo rengka, degaga melo makkaka, idi bawang. Akhirnya Rasulullah narenge iyaro nak lato-latoe. Tapi sikomo irengena ko Nabitta, aga naseng lato-latoe, "Anak muda, kanja'na ampemu nak melo ko rengeka. Seddi bawang pasengako nak, aja lalo mupercaya tau riasengnge Muhammad. Pa iyatu Muhammad pabbelle, iyatu Muhammad tau maja, iyatu Muhammad tau janga, aja lalo mupercaya." Kira-kira, Pak, yekko idi ajana nigandeng, aga senna, iya, isompo, irene, igandeng motor ni. Sikomo igandenna idi tuli nacarita jata, aga tagokai? Lessono. Atau ring mate tabbussia. Iyatu mucarita iya. Tapi aga napegau Nabitta? Nengkalingana makkeda Muhammad to maja pede napakanjaki batena rengei. Bakka weddingngi lettu ri bolana iyaro lato-lato ipaccenne-cenne ko Nabitta. Kenapa? Agar si kakek merasakan kehangatan gendongan Rasulullah. Sisenna lettu ipatuda-tuda madeceng, nariello doangi tennapodo malampe sungetta, tennapodo madisiki taro na mappermisi. Makkeda lato-latoe, "Wah, anak muda, lo de'na pa nak musaleka, loka missengngi niga asetta." Makkeda Nabitta, "Iya na riaseng Muhammad." "Muhammad niga?" "Muhammad tasengnge pabbelle." Benengnge basata, walanno silebo. Iko topa lato-lato, iko topa dokke cigau. Tapi inilah akhlak yang dicontohkan oleh Nabi. Nah, akhirnya, Bapak Ibu sekalian, di suatu waktu Rasulullah didatangi oleh malaikat Jibril. "Eh Muhammad, otoki apa mujuki? Saya akan bawa kamu." Inilah kejadian awal Isra dan Mi'raj. "Eh Muhammad, bangun." Akhirnya moto Nabitta mappanguju, berangkatlah ke Ka'bah tawaf tujuh kali. Makanya, Bapak Ibu, Ka'bah itu cuma ada di Mekah, tidak ada di tempat yang lain. Engka tu nengka wettu biasa akko Wajo, engka nonroi tauwe jokka Mekah. Tengngerang mo pakai. Teng monro, kecamatan aga nonroi? Ya, cocok patteppunaro. Ya, naro? Nah. Bahkan sampai hari ini, sana saya pernah, saya sering ke tempat itu. Bahkan saya pernah berbicara dengan orang yang menghancurkan Ka'bah di sana. Bahwa memang orang bayar 3 juta lalu berangkat haji, apa miro? Bakal lettu esso yero, menre Mekah toro, masuk ke haji mobil lettu esso. Padahal Allah sampaikan, "Inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudan lil alamin." Bahwa bangunan pertama yang dibangun oleh Allah di muka bumi ini yang menjadi tempat ibadah bagi umat manusia adalah Ka'bah yang ada di Mekah, tidak ada di tempat yang lain. Maka saya doakan Bapak Ibu yang hadir Isra Mi'raj, mudah-mudahan bisa berangkat umrah. Meloki jokka umrah, Ibu? Jokka. Dega halangi itu. Kenapa kemudian umrah hari ini terlalu padat dan bulan 2 ini adalah musim dingin, tetapi jamaah tetap banyak? Karena memang haji itu agak susah, Bapak Ibu sekalian. Di Kabupaten Wajo saja mendaftar haji tahun ini, mendaftar haji hari ini, itu haji reguler 42 tahun baru bisa naik. Bayangkan itu. Haji plus itu sekitar 7 tahun. Ada yang langsung berangkat dengan visa resmi, visa haji namanya visa furada atau mujamalah, tetapi biayanya luar biasa, sekitar 300 juta. Tetapi tidak ada yang tidak mungkin kalau Allah yang menginginkan, Bapak Ibu sekalian. Saya pernah sholat Jumat di Masjid Istiqlal. Tiba-tiba di saat itu ada Kementerian Haji Arab Saudi memberi pidato dan memberi sumbangan di Masjid Istiqlal Jakarta. Di akhir pidato, Menteri Agama mengatakan, "Kalaulah Indonesia dibolehkan naik haji tahun ini, maka Bapak," nah, saya duduk di depannya, di samping saya ada orang berpakaian putih, warna putih bajunya, iyaro najello. "Kalau tahun ini Indonesia dibolehkan berhaji, maka Bapak adalah orang pertama yang naik haji dari Indonesia." Bengnge-bengnge makkue jarinna, iya natuju. Benne cedde bawa kere, iya sange dalle, ah. Benne makkue jarinna, maka iya natuju. Ya. Ya sange dalle. Maka Bapak Ibu sekalian, Nabi tawaf tujuh kali. Makanya salah satu pesan guru saya, "Eh anak, yekko maggaru kopi ki, Nak, maka carata maggaru kopi makko cara. Aja tapakko. Itu beda berkahnya." Oh, Ibu, maka carata maggaru kopi. Hah? Mappakkoe? Nah, maka rubahlah mappakkoe carata. Ditambah dengan salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Kenapa? Ini arah putaran tawaf. Ya, aja na iyaro paddoangeng makalalengnge. Nasaba tuli nacurigai lakkainna, nebura kopi, nello doangeng, tenna podo. Mapetta pakkitammu. Pada to pakkitan, apa, pada to pattanna kopiwe. Akhirnya nappi seddi metere mammotoro, mapetta pakkitanna. Talpo. Niga rogi? Idi rogi, manengka paddoangenna makalaleng. Makanya kalau suami berangkat, anak keluar rumah, istri keluar rumah, ada doa yang diajarkan oleh Nabi, "Astaudiukallah." Maknanya, aku serahkan engkau kepada Allah. Karena semuanya hanya mampu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Karena ada tiga hal, itu tergantung pada niat. Yang pertama adalah surah Al-Fatihah. Jadi, yaitu surah Al-Fatihah tergantung apa yang diniatkan. Puang, tennapodo barakka surah Al-Fatihah, ulle toha melli oto bangsana ye, kara-karawani otona tauwe. Tapi aja nametta pa nacurigai ko tu tauwe. Puang, tennapodo barakka Al-Fatihah. Tapapaja lasanna si anu. Itu tergantung pada niat. Maka sering kita berdoa, "Walikulli niatin shalihah Al-Fatihah." Dari semua niatnya yang baik, Al-Fatihah. Tapi jangan bilang Al-Fatihah, karena ada orang baca Al-Fatihah 10 kali, naciddami. Asal makkadami Al-Fatihah, Al-Fatihah, Al-Fatihah. Itu maknanya baca Alhamdu ayat 1 sampai ayat, coba luar biasa nata tadi yang baca Al-Quran ya, Alhamdulillah. Ya, saya minta orang tuanya pasti kola nata ya. Alhamdulillah suaranya bagus. Itu yang dibaca tadi juz 29 surah Al-Mulk. Suaranya bagus, masih anak-anak, alhamdulillah. Abang katongan je to iyaro. Loniha ipannikka akko Fuima, depa ni settep pula balengnge. Disuruh massahada, baca lo asyhadu. Tuli makkedani assadu. Ulangi si asyhadu. Assadu. Asyhadu. Assadu. Dalam atinna Fuima lo sadu tongeng ko tu matu. Nangka mana malampe ceppina na de nisseng mangaji. Nah, ini adalah tugas daripada orang tua semua. Alhamdulillah anak-anak kita luar biasa. Dua anak kita yang mengaji tadi harapan besar di kampung kita. Tapi pada intinya, namotu kasi maga suarana kanja'na nanae, yekko de tapassikolai, de tapattuju lalengngi, juga hanya akan sampai di situ dia punya bakat. Karena bakat itu harus dilatih, dipassikola, Pak. Ya. Yekko parellui de namampu, ada keluarganya dan sebagainya, passikola nata. Paena de kapakissengenna nanae, marejji. Aga contona? Engka seddi tau melo mappattanda tangang proposal ko Pak Bupati. Makkedai itu Pak Bupati, napoji mabbere jamae. Accebani massempajang, malemmatti tanda tangan proposal ta sai. De bisa massempajang, asa accebawanno. Iya tu sempajangnge malemma, apalagi loro mui. De toni engkalinga saddanna. Agi-agi napegau tauwe, iya tona mupegau. Tettongi tauwe, tettongi, rokok, rokok toi. Sujud, sujud toi. Akhirnya, iya tongan napegau. Hadir Bapak Bupati di depan, dia di belakang. Dengan harapan selesai sholat, tanda tangan proposal. Tapi, tettongi tauwe macce tettong, rokok macce rokok, sujud macce sujud. Tapi wettunna sujud, ternyata engka anak-anak macego monrinna. To baru-baru nasettama masigitta iya. Gangkanna mattengngangngi sujud, igetti pole monri. Tak. Nasaba makkeda aja napegau tauwe, alena maggetti tolo yolo. Nagetti Pak Bupati. Nah, purana massempajang tennia proposal tawana, ya letto tawana, lengi tawana. Coba, ini kalau tidak ada ilmu. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Bapak Ibu sekalian, selesai tawaf, disuruhlah naik di burak. Burak itu artinya cahaya. Makanya burak binatang iya engkewe nola Nabitta itu adalah cahaya. Bahkan kecepatannya sama dengan kilat. Ditemani oleh malaikat Jibril. Jibril adalah malaikat yang juga tercipta dari cahaya. Lalu Rasulullah yang kemudian menunggangi burak itu juga dia adalah nurun ala nur. Bahkan Nabitta itu adalah cahaya di atas cahaya. Bahkan cahayana Nabitta lebih matajang naiya cahayana malaikat Jibril. Itu sebabnya, yekko engka tau percaya makkeda engka anakna menre ko langi'e, kira-kira aga nola menre? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ga tengkalinga ro makkeda engka anakna menre ko langi'e? Biasa. Iya. Aga nola menre? Yang mampu menembus langit ini adalah cahaya. Aga nenre Nabitta riase, nenre tona malaikat Jibril monrinna, de nametta lettu'ni di Masjid Al-Aqsa dalam waktu yang singkat. Ya. Padahal antara Masjidil Haram dengan Masjid Al-Aqsa itu banyak tempat yang dilewati oleh Nabi dan disinggahi oleh Nabi. Nabi singgah di Madinah, tempat allekka dapurenna Nabitta. Nabi singgah di Madian, onro allekka dapurenna Nabi Musa. Nabi singgah di Betlehem, onrong nonroi jajina Nabi Isa. Nabi singgah di Bukit Tursina. Bukit Tursina tempat di mana Nabi Musa menerima wahyu. Tapi karena ini adalah peristiwa perjalanan yang membuktikan kekuasaan Allah, itu bisa saja terjadi. Dan setiap tempat yang engka nonrong leppang Nabitta, dia salat sunat dua rakaat atas perintah malaikat Jibril. Apa maknanya, Bapak Ibu? Iya-iyanna narekko engka melo tapegau, de'na marigaga tu yassempajang-sempajangi yolo. Oki mappatetto bola, aja na ro posi bola itu diurusu. Dokko yolo posina. Gattungi ketue. Aga-aga. Aga pole assempajang hajjani dua rakaat, e Puang. Iya essoe meloni ipatetto kasi bola engke melo wettu. Tapi perlu papaha, perlu rampengekki Puang makkeda kasi e icicilni. Tennapodo Puang, barakka Al-Fatihah. Namagatti leppe ellinna bolae. Salat hajat. To melo jokka umrah, to melo salai bola. Ada namanya salat sunat safar, salat sunnah allalengeng. Puraki massempajang sunnah allalengeng, baca ayat kursi. Baca Li ilafi Quraisy. Makkeda pappagguruanna to panritae, nigi-nigi bacai Li ilafi Quraisy sibawa ayat kursi rimunri purana massempajang sunnah safar, pura de'na napusa ko lalengnge. Yang kedua, pura de'na namalupu. Selama engka maburasa natiwi. Bettuanna ada, mabiasa tu engka anre itiwi tapi cia labe. Betul? Atau mabiasa maega dui itiwi tapi de'gaga semmelli. Dan itu bisa saja terjadi. Nah, itu salat. Bahkan napagguraki to panritae, Bapak Ibu, yekko engka anatta jaji, tempat yang pertama yang didatangi oleh anak itu adalah masjid. Dan itu saya praktekkan, Bapak Ibu. Anak pertama saya lahir itu di rumah neneknya. Maka setelah beberapa hari sudah akan dibawa untuk diperiksa di dokter. Maka sebelum saya bawa ke sana, saya ingat pesan guru saya, maka saya bawa dulu ke Masjid Raya Sengkang, karena saya tinggal di Sengkang. Saya bawa dulu ke sana. Yang jelas, iye mammulang messu anaknya pole ri bolana, ataukah di rumah sakit, akko ke rumah sakit jadi, nalesu bolana, tempat pertama yang sebagusnya nonroi tama anatta adalah masjid. Dan sikanja-kanjana, napalenna anakna, ambo'na akko sideppena lapong anana massempajang sunna haja dua rakaat. Ello doanni meloki pancaji aga anatta angolongnge ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, tennapodo malomo anakku makkapal Al-Quran. Saya tadi baca doa seperti yang disampaikan, apa, dibacakan tadi. Makanja suarana anatta. Apa salahnya kita berdoa, "Eh, Puang, tennapodo kasi anakku, eppoku, makessing to suarana pada ero pangajie." Ah, itu doa. Jadi setiap apa yang kita lihat, doa. Apakah itu doa kebaikan atau doa agar terhindar dari keburukan? Ya, makanya biasa, ya, ko jokka ka mamau, biasa ko kattello makanja-kanja bita modele'na, ko jallo'i. Eh, Puang, tennapodo tawaku matu iya. Ya, kan itu kan bisa nih. Ada itu manessa mau, kalau nggak kita melo doa. Nah, itu paddoangan dalam hati ini siapa? Lalu te jokka umrah, eh, Puang, tennapodo kasi iya to matu yantara, aro. Ini tete botting, eh, Puang, tennapodo kasi wita to anakku tudang botting, pada toha tudanna botting, aro. Irite mabbola kanja, eh, Puang, tennapodo kasi iya anakku, eppoku, engka to bolana pada iya. Irite te matinro mabbere jama, eh, Puang, tennapodo kasi lakkekku jokka to mabbere jama, dokke je kuttunna. Iya tonga pada jokka masigi ko Jumai, iya tona ko Jumai, pura pakkatobai nappettama. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa ga lakketta mappakkero? Ya, alhamdulillah. Detto. Iyami narekko biasai, eh, Puang, tennapodo barakka Al-Fatihah, tawerengngi hidayah namele, jokka masigi lakkekku kasi e. Itu ko tolo masigi mabbere jama, massempajang Juma, aggangkulengngi sah pertama ini. Malebbi itu sah pertama. Andai kata Bapak Ibu tahu kemuliaan yabbettangi, Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat kepada orang yang berdiri di saf yang pertama. Ya, ipoji toha marimonri. Iya. Ipoji toha tuli sanre. Nah, de' napada to mammiraja bapak-bapak, ibu, be sanre moki, sanre moki. Nyameng tu tudang monri sanre. Akkeri tu doang maki cakkaruttuki. Alhamdulillah, panitia menyiapkan kue. Tau-tau kami tanranre. Anre moki beppa, anre moki. Manyameng matu tu mengkalinga ceramah atau manre. Idi mi paccarama mecci mitai. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Sampailah Rasulullah di Masjid Al-Aqsa. Lalu naik ke langit pertama, kedua, ketiga, dan seterusnya sampai di langit yang ketujuh. Lalu akan naik ke Sidratil Muntaha. Tetapi malaikat Jibril berkata, "Wahai Muhammad, batas saya sampai di sini. Satu langkah saya naik ke atas, saya akan hancur." Enre Muhammad. Inilah salah satu makna bahwa tajanna Nabitta lebbi matajang naiya cahayana malaikat Jibril. Nabi sampai ke atas, tapi Jibril tidak mampu melewati batas itu. Padahal malaikat Jibril punya sayap 700, satu sayapnya meliputi antara langit, antara timur dan barat. Tetapi ketika ambang batas itu, hanya Nabi yang mampu melewati. Inilah kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan malaikat Jibril. Nah, mabiasa toni sappai cahayana Muhammad. Oh, Ibu. Yekko cahayana Muhammad napake de makkita, iya najokka dare'na, naita munyi sikolana nakana, naita munyi sikolana tauwe de nalai. Magai cahayana Muhammad napake makkita. Jadi ko cahayana mi matanna napake makkita, iyanatu mabiasa taddenne mi paona tauwe nalasi, sadallekku mato iya. Aga wala lalu taddenne si berarti dallekku. Lalu mi papangempanna telluppa bale nammenna se dallekku si. Tuli naseng iya dallekna padahal wedding mo mupalesu memang konronna. Iya, tuli naseng iya dallekna. Yekko cahayana Muhammad napake de makkita, de natanda-tanda sa. Yekko cahayana Muhammad napake de makkita, de tanna nale appunna-punnanna tau. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengisahkan bahwa ada orang di tanah Arab nabalu dare'na. Napole napangalliang malli ero dare'e. Nawaja. Pura nawaja, nakalola, najamai. Sikomo najamana, takko engka mo na ulaweng siboci naruntu ri lalenna ero dare'e. Makkeda lapong pangalli, "Weh, iyaro iya uwelle dare'mi sibawa karoba, de'ga ulawenna. Berarti ulawengnge tania anukku, mesti upalesu." Kira-kira narekko idi, Pak, Ibu, melli tana, runtu ulaweng, ipalesu ga iyarega na de'? Tanah, tanah. Nappi carita, jadi mappalesu. Nappi carita, nappi carita. Apalagi kurang runtu memang nih. Nah, pede dena apa bau? Iye, iye, ulawengnge tania makkeda ciccing, tania makkeda anting-anting. Aga boleh sigoci ulaweng. Biasa-biasa goci. Pede masa taruntu tentu makkeda kupa, dalle maggalenrong na iye. Ayo, sedalle maggalenrong, alena runtu dalle, alena maggalenrong. Ya, saya sudah dapat itu, ibu dapat hadiah umrah. Oh, renunna maggalenrong bawang. Nah, ini asal dalle maggalenrong. Alena runtu dalle, alena to maggalenrong. Akhirnya nasappa punnana, naruntu. Tabe Pung Aji, iyatu dare uwellie, ukalole, ukai, ternyata engka ulaweng siboci. Tabe upalesungengki, nasaba iya karomanami sibawa dare nawelli dega ulaweng. Tale. Makkeda lapong pabbalu, taddampengeng, tappurani kasi ubalu darekku. Iye janna anu engkae ri laleng anu ta maneng, tale lesu kena. Makkeda pabbalu pangalli, hade anu ta tale lesu. Makkeda pabbalu, hade anu ta itu ala tale lesu. Gangkana mappangewang, magi nappangewang, dega lo male ulaweng. Kira-kira ko desa rupiah. Purani karuntu to mappangewang nasaba de gaga lo mala tanae. Hah? Depa. Tapi biasa karuntu to sisala mabbali bola gara-gara tanah. Biasa karuntu. Tegi monro. Pamulang sejelo-jelo. Iya. Akhirnya mappangewang de lo mala mappangadilan. Naruntu hakim yang memutuskan adalah hakim yang adil. Pabene-bene na adil, adil persoalan mappangewang. Pak Hakim, engka je ulaweng de lo male, iya cek male, alena to cek. Iko mappakkaki iko cemmare, iko ciato, iya apa mare. Nasaba de namampu, tapi nasaba hakim yang memutuskan adalah hakim yang adil, tau metodi Puang Allah Ta'ala, semuanya yakin, kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh dari sesuatu yang haram, de'gaga lekkai sangadinna api neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya, makkeda hakimnge, iko si A engka anatta burane, iye engka. Idi si B engka anatta makkunrai, engka. Iyeko makkatui passialabanni dua anatta. Lalu emas yang kau temukan, berikanlah kepada kedua anakmu yang telah menikah, lalu perbanyaklah sedekah. Nasaba engka teppe gara-gara ulaweng nabbesa. Yekko de'ga teppe'na tauwe, gara-gara ulaweng sisala mabbesa. Itu tergantung pada iman. Apalagi zaman sekarang, mega ladde tau malemma minreng mabuttu makkamaja. Biasa ki runtu mappakero? Deng si monro. Ko kan minreng idi itu bunga kita siwa dibantu kan. Siaga tolo minreng 5 juta, siampuleng. Siuleng Pung Aji, de upassala-salaki, de upassalaki. Mangoro lokkai, mangoro lokkai. Mangoro memang ko. De upassalaki. Tepat waktu tapinrengka, tatolongka kasi. Oke lah. Akhirnya dikasih 5 juta. Akhirnya 1 bulan kemudian, narapi siuleng depi ka mompo. Narapi 2 puleng depi ka kajo. Narapi 3 puleng to siruntu ko pasaje, yolopi maccukku. Tiritapo je maccukku. Sisenna to jokka singe, yolopi macai. Mana kemana mau dia mampu? Coba dimita keadaannya mampu. Degaro nasadar, man mata wa alaihi dirhamun, nigi-nigi mate nengka inrenna. Esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matu, laisa thamma dinari wala dirham. Tania dinar, tania dirham ipake makkamaja, qudiyat min hasanati. Sininna decenna ipatakkappo maneng matu yakkamajareng. Makanya jangan bangga maluang tanata, yekko appunna-punnanna tetala. Jangan bangga rumahmu yang berapa tingkat, kalau itu adalah hasil hak orang lain diambil. Jangan bangga dengan mobil yang mewah, tapi kalau itu adalah hasil korupsi dan lain sebagainya. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Gajinna lakkaitta 5 juta. Tiba-tiba nalakki 10 juta. Biasa takkutanang makkeda, "Lo, tegaki male ro 5 juta?" Biasa takkutanang. Atau dene sampai yakkutang mario ladde ije. Kalau toni waja arisangnge he, kalau si mabbaju baru majelis taklim he. Alhamdulillah ada majelis taklim. Majelis taklim dari mana? Dari Desa Rupiah. Kalau yang di sana angka bunga-bunga? Hah? Desa Rupiah. Oh, tapi lain dusun. Wah, luar biasa ini, luar biasa. Satu desa, beda dusun, beda majelis taklim. Ya, tapi patongeng, Pak, ya, ko mega wajunna makkunrai, patongeng. Bukan mai, ya, ko kasi ammiraja ke matu koni, tidak mungkin wajunna sinapake. Apalagi tingkat passoting, ya, mato sedih massoting ko Mesir Raya tapake. Ya toh? Ya, pasti nasoting makkeda, matoro bunga-bungana warna pink, pasti lesi warnana. Iya. Nah, itulah memang zamannya, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada intinya, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerima ibadah salat. Lalu pertanyaannya, sejauh mana kita Isra dan Mi'raj? Bahkan tiap tahun kita peringati Isra dan Mi'raj, maka ada tu sempajatta. Nah, iyaro to makanja sempajanna, coba narampe Puang Allah Ta'ala. Ayat yang saya bacakan tadi, "Innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur." Dari ayat ini, narekko ciaki rogi ri lalenna adangkangetta, tellu syaratna. "Innal ladzina yatluna kitaballah," tau iya simata baca Akurang. Jadi, idi padangkangnge, pangusahae, paddare, paggalungnge, iya maneng sininna, aja tapaja baca Akurang. De naparogiki Puang Allah Ta'ala. Termasuk ko bunga tukkai to kota, angajiki. Aga dibaca, Pak Ustaz? Terserah ayat yang mudah dibaca. Bahkan kata Rasulullah, siapa orang yang membaca surah Al-Ikhlas tiga kali, lalu memberi salam masuk ke rumahnya, maka Allah akan membuat indah di seluruh pandangannya. Nah, iyana iya mabiasa ubaca, yakko sama-samakku setikai macecce matu peneku kello tukkai. Ya, mage kulle terlambat kallesu, Ai, macecce matu ko, bacani ero. Qul huwallahu wekka tellu, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tiga kali, lalu assalamualaikum. Allah akan membuat indah di seluruh pandangan rumah kita. Bahkan dalam satu riwayat, seddie tau narekko de nabbere selleng tama ri bolana, Bapak Ibu, uppa-uppanna de to mabbere selleng tama ri bolata, maka setan akan memanggil teman-temannya, "Eh, sininna sahabatku, pada lono memang benni ri bolana lanu, nasaba engka ritu tama ri bolana de nabbere selleng." Maka banyak rumah dihuni oleh setan. Tetapi ketika orang memberi salam, maka setan itu akan lari. Dan usahakan setiap bertemu, dan ini akhlaknya orang Islam, setiap kali bertemu di jalan, ucapkan salam. Bayangkan seorang guru memberi salam ke 40 santri atau muridnya, "Assalamualaikum." Makkeda manengngi 40 muridna, "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Berarti 40 to mello doangekki. Aro. Nah, dia dicapa mana bahasanya ro, Bapak Ibu sekalian. Karena kita tidak tahu apa kata Nabi, "Aktsir du'aak, fa innaka la tadri bi ayyi du'ain yustajabu lak." Perbanyaklah doa karena kita tidak tahu dari doa yang manakah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Walaupun salah satu penyebab kenapa doa tidak diterima, ya, kata Nabi, ada orang yang berdoa di padang pasir, "Eh, Puang, tawereng mana wai madekka laddekka." Tetapi apa yang terjadi sampai matena iyaro tauwe, ternyata de gaga wai diwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Lalu apa yang terjadi? Akhirnya meninggal dalam keadaan haus. Padahal carana melo doa tattari-tari sujud. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, magi na de natarima paddoangenna? Padahal tattari-tari melo doa." Apa kata Nabi? Di semoga magi na de natarima paddoangenna? Karena ada segumpal daging di tubuhnya itu tumbuh dari sesuatu yang haram. Dari sesuatu yang haram. Makanya hati-hati, termasuk Bapak Ibu, hati-hati dengan riba. Salah satu pengertian riba itu kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Setiap pinjam meminjam yang mengambil manfaat, maka itu adalah riba. Ufinrengeng mokko diku 2 juta, paggenna 2 juta 500. Riba 500. Maka narampe Anre Gurutta Yunus Maratan dalam pengajiannya, pinrekka jarutta jarung. Pinrengeng mokko jarukku tapi pacce wennanna, riba wennanna. Pinrekka fante, pinrengeng mokko fantekku tapi penno tu wekku palesui, riba. Pinrengeng mokko otoku tapi ku palesu matu penno bensin, riba bensin. Tetapi, idi na to pinreng, angerti ko. Pangkato yure pinreng oto, majam mani nola. Cappu bensinna, nasoro mani lesu. Iyana yasengnge tau de na mangerti minreng. Iya ko to minreng, namo de na padakki tauwe pisse-pisse toi. Aga mi lisa-lisaki bensin, cukkuri na pinreng oto. Tapi kalau ada yang dipinjamkan, tapi tidak didahului dengan perjanjian, de masalah. Siaga ditolo minreng? 5 juta. Oh iya, 10 siuleng, oke. Ya. Lah sisenna ipinrengi 5 juta, narapi siuleng, malempu tonga sa tauwe. Akhirnya nawaja inrenna, tabe Pung Aji, waja inrekku 5 juta. Na iyakia utambengekki 3 juta. Mana ketambahanna? Ucapan terima kasih nasaba maladde tabantu. 5 juta tambah 3 juta, 8 juta. Boleh diambil? Boleh. Kenapa tidak didahului perjanjian? Cuma pertanyaannya, purani ga runtu tau ipinrengi makkoro modele'na? Ye kongka taruntu, tiwi lo bola. Namo siaga lo ninro, ipinreng atau ko mappakkoro tauwe. Ye mo mega Muhammad, Muhammad, cappu ni rongkosa kalau massinga. Makanya itu Allah mengajarkan setiap perjanjian tulis. Tulis. Ada perjanjian, ada jual beli, tulis. Ada pinjam meminjam, tulis. Kalau perlu ada materai supaya orang tidak berbohong. Aja makkeda ustaz mut, aja mut ustaz e, kuna goda setan. De tanna, fu imam, aja. De tanna, de tanna, tangan di tanna. Aja, oke. Abangka na kejadian. Bayangkan, meloi botting anakna, 10 juta na benre. Akhirnya, jokka ko kakana, "Kaka, pinreng bawanna, Kak, PNS muki, iyanatu gajitta, misalnya SK-ta ipattama ko bangnge." Pessuni di 90 juta, wale ro die. Iyapa matu malakki di 3 juta siuleng pada toha jumlana gajitta. Aro. Ya toh? Jadi pada-pada mitu nasa yeko tatarimai tapi tabantu tona. Nah, saya bertemu dengan ibu itu, lalu kemudian berkata, "Pak Ustaz, talemmana paddoang magai, 3 taung ini de nengka nawaja kasi silessurekku." Bayang. Nah, iya kasi naseng makkukue, makkulia maneng toni anakku. Bayangkan, mappagguru bawammi anrinna, de gaga gajinna natarima, nasaba yakka majarang manengngi onnae, di napessu pole ko bangnge asera pulona. Sementara pole ri kakana sesuai janjina per bulan, dia kasih sesuai dengan gajinya, de gaga nalangi silessureng iye. Aro. Manengka mana modele makkua? Ena watana makkukue, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aro rajinna te malempu makkukue. Makanya, yeko jaji anatta tue, nasunnakeng Nabitta ada namanya mentahnik. Itu mentahnik, na Rasulullah kemudian mengambil kurma. Nainappa naoca-oca Nabitta, nataro ri pajjello'na, nainappa napalepekeng anana bunga jajie. Jadi itu anana ko bunga jaji, ipalepekengngi karoma. Tujuannya tiga. Pertama, agar kurma itu menghangatkan badannya si bayi. Makanya ada anak-anak yang masuk di inkubator. Nappa yaleng lampu yase'na, ipellai tu. Kenapa? Karena ketika anak itu lahir, dia merasa kedinginan. Karena tidak ada lagi perlindungan sebagaimana ketika dia berada di rahim ibunya. Ya, satu. Yang kedua, agar memperlancar pencernaan. Ya, saya juga pernah pelajari itu, yekko engka indo cia messu wae susunna ri wettu melona susu anakna, caranya supaya messu iyaro, saya pernah diajarkan itu. Iyaro indo'e ri wettu bunga mangidenna, aga pertama nacinnai, iyaro tapanrengengngi pemeng. Jadi wettunna mangideng macinna manre doriang, panre doriang agar lancar air susunya. Cuma masalahnya, Pak Ustaz, de wisseng makkeda aga pappura, apa mega ladde cinnana. Tangnga benni lo manre ko macang. Tangngasso lo manre doriang. Iya topa namanyameng kaddi te ko maddengke kaya yase'na lamari. Jadi, idi nabayangkan resa'na tu. Engka to masa kajadian mappakkoro. Iya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, yekko ipalepekengngi anak, di situ berdoa, "Eh, Puang, tapancajingekka lilana anakku, Puang. Tapancajingekka lilana, Puang, de'gaga napuada sangadinna ada tongeng. Pada toha lilana Nabi Muhammad, de'gaga napuada sangadinna ada tongeng." De' nengka nabbelle Nabitta. Oh, Ibu. Biasa ga tabelle lakketa? Biasa. Tapi biasa toki ga nabelle lakketa? Masih belle-belle tentu. Itu nappa maraji barakkae. Apa ero alampurengnge doke wata? Ya, ada yang secara lisan berbohong, ada juga yang secara tertulis. Ya, laporan-laporan yang secara tertulis yang tidak sesuai dengan kenyataan. Saya, Bapak Ibu sekalian, tinggal di Sengkang. Mertua saya itu toko Ikhlas di Jalan Masjid Raya Sengkang yang menjual baju olahraga. Saya pernah dulu di situ untuk membantu mertua menjual. Tiba-tiba datang guru olahraga yang sering pesan baju. "Pak Ustaz, saya mau kwitansi." Akhirnya kwitansinya itu saya ambil, terus saya tanya, "Berapa lembar?" "Sekian," saya tulis. "Terus berapa harganya?" "80.000," saya tulis 80. "Pak Ustaz, aja naro pulona toki, oke, 120." Maka saya tidak mau. Ini di luar tanggung jawab. Iko madosa macetto kan supaya moki. Asa kosong bawang apa deh, lebih madosaku, pasti aja moki lagi matu. Nih, ini watanna makkukue. Betul apa tidak? Aja lalo tacapa, wedding jaji engka tasaro na yekia lebbi mega nutu abala poleki natolongi. Lebih baik hidup sederhana, tetapi kita memang menikmati yang halal, daripada selalu mencari. Tapi ini juga dari bisikan ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iyaro Khadijah magi naterri Khadijah, iyaro paterrika, "Ya Rasulullah, melo mopa ka massidekka, nasaba cappuni agagakku." Itu si beneta, aga pattiri peddi. Iyaro paterrika nasa Saba' jokka ko masigi 100 mana sebbu muteppang. Natoloha makkarisa mana mega ladda mana muteppang, lo ladda mana tama suruga, muliweng ammani rasa suruga. Aga si bisa makkeda iliwenna namu irapina belum tentu. Asa si iliweng. Coba. Nah, maka yang pertama, baca Al-Quran yang kecil rogi. Yang kedua, innalladzina yatluna kitaballah wa aqamus shalah, patettong sempajang. Padangkang pengusaha dan semua kita yang punya usaha. Kalau tidak ingin rugi dalam usahanya, maka dirikanlah salat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Nennia to iya palaowi waramparanna ri laleng naporiokku Allah Ta'ala. Iyena tellu tau de nengka naere arogingeng ri Puang Allah Ta'ala. Baca Al-Quran, yang kedua, perbaiki salat, yang ketiga adalah menginfakkan harta sesuai dengan kemampuan. Termasuk hari ini, Bapak Ibu yang bersedekah, lalu ada kotak, ada air, mancaji pattola bala manammu ye. Karena ada dua yang bisa mancaji pattola abala, appanreta nennia passidekkata. Wedding jaji engka abala melo kennaki, na iyakiya barakka passidekkata, barakka appanreta, nalaweiki Puang Allah Ta'ala pole ri abalae. Enti aseng pattola bala. Saya masih ingat orang tua dulu itu, ye ko lo jokka mabbalu, mabela ri kampongnge, aga napegau, male kaddaro, nappa nale barelle, sibawa dicili-cili. Nappa nataro ri tengngana lalengnge, nappa jokka di mangoto alena lo sompe. Pattola bala. Dari sisi agama, memang betul. Apa barellewe passidekka ri manu'e. Na iyaro dicili-ciliwe passidekka ri anak biccue. Na iyakiya wedding to jaji pole abalae. Panallottengi anana ero jaccili-cili pole oto leppoi. Jaji ajakkamma nalaoi mattola bala, na pole abalae. Kanja-kanjana aja natataro ko lalenna, dicili-cili tona. Aja na. Apalagi ko Jumai, aja natattirengi Fu Imang kaluku nappa litani. Pattola balaku Fu Imang, manu biccu kaluku nappa litani. Iyaro riolo magi napattola bala adalah kaluku, pertama iyaro imatta paddareng kaluku. Engkana kaluku elangi natareng ko dare'na. Na iyaro anu itanengnge selama mabbua, makkeguna, namo mate, mangalir pahalanya. Ini makko ko imatta, tennia paddareng kaluku, gangkana lappo bawang ko monrinna masigi. Aro, dekko loki mattola bala ko Fu Imang, aja na namatana, leppo-leppo biccu fattama ri lalenna anu maputewe, nappa muleppi-leppi, nappa mutarona ri kantona matana, namaringeng. Bettuanna matana akkegunana maringeng tiwirenna. Mata sedih Fu Imang, setuju apa tidak? Ya, setuju lah. Iya, pasti setuju. Nasaba makkukue iya namate imangnge, dokkere ji sapparna imangnge. Betul. Beda kalau bupati, coba lihat, belum 2024, mega na tu baliho menre. Calon bupati, calon bupati, calon wakil bupati, mega na. Tapi di mana-mana saya tidak pernah menemukan ada baliho calon imam desa. Itu gak ada. Apa imangnge iya namundur sabbuki sappai. Magi kira-kira guna sabbuki sappai imang. Apa megangngi na baki na bacewe na iya na poliangngi. 10 baki dibaca lemmuna nyawamu lima ceppu. Batena mupalette imangnge najjasa kettofo. Aja na pada ceritana Fu Imang, anak muda gandeka yolo mabbaca doa gandeka. Mage Fu Imang, pokokna tosogi mollika. Tosogi mollika Fu Imang. Pokokna tosogi mollika anak muda. Pokokna leppakko tu liseki bensin motoromu, lesupi ni waja. Inreng memang ni. Penno memang ni pennoi. Akhirnya leppa. Liseki bensin nasi. Tolong mabbaca doa. Lesupa waja. Apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Pole mabbaca doa. Leppano naseng nappajai, leppano mpajai. La 25 sebbu nala bensin. Ero inreng bensin ero. La sisenna no kappalona lima ceppu. Nah, takkoro meni 20 sebbu. Makanya itu, Bapak Ibu sekalian, jangan pernah membedakan antara orang kaya dengan yang tidak kaya menurut orang. Saya kalau membawa jamaah haji maupun jamaah umrah, saya tidak mau membedakan pelayanan antara orang kaya atau orang tidak kaya. Sama saja. Ya. Apalagi saya katakan sama teman-teman penceramah, jangan pernah bedakan. antara masjid besar dengan masjid kecil. Apa itu dalle tania pole ko rupa tau, pole ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jangan bedakan, iyami ro melo jampangi apa sogi masa belum tentu kana lappo. Wedding jadi iyatu kasi to mase-mase, na iyakiya mabessa. Saya sering katakan begini, Bapak Ibu, lebbi muitu mabbali bola, to kasi-asi malaboe, daripada mabbali bola to sogi makeddie. To kasi-asi malabo iyaro mabbali bola, memang degaga duit na wisseng malakki. Na iyakiya nitaki marakka panru, tappengke kajo iya, iya pabbantuki. Aro. Nitaki massumpu bola, tappengke kajo, ubantuki. Magi alabongenna, namo degaga duina, agi-agi wedding nabantungi, Pak, malabo memang. Tapi narekko to sogi makeddi, pertanyaannya, aga libokangi to sogi makeddi? Hah? Aga tolo bokangi? Ko mabbangung masigi, de to sumbangan. Tolollo bolana, de to nengka nolliki, maloppo abu bolana. Otona dokke kanja, de to nengka napinrengki, inreng jago pinrengki. Jadi guys, satu tujuangi. Betul apa tidak? Jadi, na pikkiriki, na pikkiriki. Ya. Tetapi yekko to sogi na malabo, iyanatu mabiasa. Tapi saya pesankan Bapak Ibu sekalian, jangan pernah meminta terhadap manusia. Iye tongeng patellau narekko memang betul-betul de siseng nagaga. Ya, apa engka toje tu iyaro, genna saja genna nanti napuji metto mellau. Ya. Terutama saya sering pesankan Bapak Ibu, kalau ada jamaah yang berangkat umrah, aja tu mutuli ma WA, appesang aga-aga. Allinga kapang putara otti. Iya nana tadi Pak Ustaz, sibawaka lo mali papputara otti. Iya moporo bahasa Arabna papputara otti, siapa kasappai. Ada bahasa Arabna papputara otti. Nasaba de wisseng bahasa Arabna, jokka napa pappalu, engka kapakki mubalu. Namo pappalu pusat to, ada itu muasa. Aro, olo jokkani te massempajang di Masjidil Haram, iya siro pesanammu. Na de apa na seddi majelis taklim mappesang. Engka toni bou napesang, engka toni sandala Turki, engka tona peddakkeli, engka tona rencong, engka tona parfum, engka tona sujada raudah. Iya, kana napesang. Iya. Iyatu nappai ko jokka te umrah atau haji tellu mappesang. Pertama, yekko lettuki ri Madinah, sampaikan salamku kepada Nabi. Yang kedua, ketika kau berada di Madinah atau di Mekah, masukkan namaku dalam doa-doamu. Dan itu yang dilakukan oleh Nabi. Ketika Umar bin Khattab minta izin, "Ya Rasulullah, izinkan aku berangkat umrah." "Silakan, wahai Umar, tetapi masukkanlah namaku di dalam doa-doamu." Nabitta sendiri melo pattama senna ri lalenna paddoangenna. Itu doa. Yang ketiga, de'na marigaga Bapak Ibu mappalola dui, apa biasa ko to jokka majjama-jama tauwe. Engka mita mapute. Nasaba irissa yaleng. Tapi pahangi, yekko engka to mappalola dui, dessa tu makkada loi balancero. Endi kedi ku 50 sebbu, kedi ku 100 sebbu, ko weddingngi assidekkangngi ri Madinah, assidekkang to ri Mekkah. Mega tu pajjaga masigi, mega tu pembersih koro masigi. 50 sebbu ko Madinah, 50 sebbu ko Mekkah, tennapodo natambaika dalle ku Puang Allah Taala. Iyaro tujuanna to mappalola dui. Dessa nala iya dinga rencong Elizabeth. Iya mo pernah moro ngoro siaga warna aga. Jadi ko engka menre umrah aja na. Saya pengalaman Bapak Ibu membawa jamaah umrah. Mattelpon anakna, "Indo." Iyaro ko mattelpon ki ko tomata. Tak inaro tatane, "Indo, madisi-disi moki ga?" Aja tanggung mabbalanca, yang penting sehatki, akkasiwianni, akkoni masigi mette, aja na tabbalanca. Kato iyaro mattelpon, "Indo, magaga tu tasedding, Indo, sehat-sehat moki, alhamdulillah." Engkana ga unta-unta tellingang ya pota. Jadi apa gaga, ellingang lale tellu to pota. Ya nah. Jadi banyak orang memang susah ibadahnya karena terlalu banyak pesanan. Maka jangan heran kalau ada orang yang tawaf bukan membaca doa-doa, tetapi membaca pesanan tetangga. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Nah, apa kemuliaan yang Allah berikan kepada orang yang mendirikan sholat? Yang pertama adalah yuhibbuhullah, napojiki Puang Allah Ta'ala. Eko Puang Allah Ta'ala napojiki, maka semua hal yang kita butuhkan dan apapun yang kita hadapi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pertolongan. Yang kedua, wa yakunu badanuhu sahihan. Orang yang memperbaiki salatnya itu akan disehatkan tubuhnya. Makanya ko tettongki pakanjaki tettotta, ko rokoki pakanjaki rokotta. Ya ko sujuki pakanjaki sujutta. Magai Bapak Ibu sekalian, orang yang memperbaiki tuma'ninah di dalam salat, maka Allah akan berikan tubuh yang sehat. Tapi magi pada yalo Pak Ustaz, yekko wite passempajanna, yekko wite passempajanna, magi naposo. Oh, tania sempajanna sala itu, tolena talliwa-liwa. Apa namalo tama masigi e, mangiso to yolo. Ya. Wa tuhrisul malaika, Allah mengutus malaikat menjaga dia. Jadi orang-orang yang memperbaiki salat, salat yang baik itu salat lima waktu, salat tepat waktu, dan usahakan berjamaah. Ya, kita bersyukur, alhamdulillah, kalau di masjid kita ini, Bapak Ibu, termasuk masjid yang bersih. Saya pernah ke Doping, saya singgah di sini, di WC-nya, alhamdulillah, WC-nya bersih. Ya. Karena saya sering kalau ada acara, saya sering singgah di masjid. Tapi engka to masigi kuai. Ayo cocok iko laleng wengngerangi. Engka masigi ku mabela ri addensa kada kampung aga senna. Bangi tauwe silalena bappu imang. Bennengnge de'ki gaga tamu, de'gaga desi bappu imang. Tapi sampinna masigi ko WC-na masigi engka to mabbissa motor. Engka to ibu-ibu massessa akko WC-na masigi e. Maka we akko masigi massessa de mutaro massempajang. Jadi mega to iyatu tau waena ni masigi tinapperluan na de nakana tama sempajang. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada intinya adalah salat. Bahkan usahakan salat berjamaah. Bapak Ibu sekalian, ada orang yang ilmunya tidak banyak, sekolahnya tidak tinggi, tetapi dia kemudian rajin salat berjamaah. Kenapa? Karena dari kecil terbiasa. Tapi ada orang yang sekolahnya tinggi, titelnya banyak, tapi jarang ke masjid. Kenapa tidak terbiasa? Karena salat berjamaah itu bukan hanya karena ilmu, tapi dia juga karena kebiasaan. Nah, yang terakhir, maka kita terakhir tappa macakkati. Macakka. Apalagi bosi, bosi, bosi. Di waktu kita tinggal berapa ini? Tinggal masuk waktu asar 41 menit. Ya. Mudah-mudahan insya Allah kita semua Bapak Ibu sekalian dikuatkan oleh Allah. Untuk apa? Salat tepat waktu. Itu tergantung dari motivasi. Bahkan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu selalu salat berjamaah. Bahkan ketika hijrah, Nabi membangun masjid yang pertama yang kemudian dikenal dengan Masjid Quba. Itu masjid pertama yang dibangun oleh Nabi. Nabi masuk ke kota Madinah, Yasrib pada masa itu, lagi-lagi juga Nabi membangun masjid, ukurannya 15 kali 22 meter, itulah yang kita kenal dengan Raudah saat ini. Artinya apa? Umat Islam, kalau mau selamat, jangan jauh-jauh dari masjid. Kenapa Nabi diperjalankan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Maknanya adalah bahwa umat Islam itu jangan jauh-jauh dari masjid. Tetapi apa boleh dikata, fakta yang membuktikan bahwa mega masigi akko Wajo, megangngi alirinna naiya to mabbere jamaah. Alhamdulillah, di Masjid Nurul Falah, megangngi to mabbere jamaah naiya alirinna. Apa? Dua mi alirinna. Nah, berarti megangngi to mabbere jamaah. Banyak masjid hanya diisi oleh artis KDI, Kate Doja Imam. Nah. Iko malasa ni Kate, Doja mi sibawangi. Masemma to Doja, imam mi mari cilale. Alena to napa, alena to napa sampanya, alena to cilale. Bahkan engka masigi pura iruntu, bangngi tauwe, tolle pan, namo pak bangngi tadde to pura napa. Aro. Pabbangngi tadi, tinggi ro nabangngi, ladi gaga, maddettoi. Magi nadde nasaba, memang de metto gaga tu di massempajang koro kampong. Ye wenengka narekko engka to leppa. Makkeda Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Malik, yekko engka seddi wettu, masigi seddi wettu de gaga massempajangi, madosa siwanua tauwe. Maka bersyukurlah kalau ada orang tua yang sering hadir lima waktu salat, ada imam. Makanya imangnge riolo de gaga jama sangadinna onrangngi masigie, pakanjaki perlaluammu, nasalama pakkampongnge najaji usahana. Maka seluruh hasil bumi dari masyarakat engka tawana fimeng. Duppa ase tauwe engka tawana fimeng. Duppa te barelle, itiro to bolana fima. Duppa tauwe pammanu'e, engka to natiro fima. Ero kanjana riolo. Makkokkoe ena de nappa lo fima, pada salama. Bahkan, terakhir Bapak Ibu sekalian, ada orang, waktunna tu terjadi, saya pernah ingat ada orang, waktunna terjadi flu burung, bukan corona, flu burung. Pokokna mate maneng manu'na tau. Tapi engka seddi koro pammanu, dega mate manu'na. Bahkan makessing tellona. Padahal di sekelilingnya, egana mate manu, alena ba degaga. Sehingga orang bertanya, aga passabareng, aga tabaca-baca, aga tabokeng. Na mate maneng manutta idi pa dega mate. Makkeda tauwe, tungke-tungke upanrena ro mabbacaka bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nasabbi semetti baca itu. Nah, tapi yang kedua, aga malanna? Ye nalalo fima yolo bolana, napaleppangi. Fima leppangi yolo fima. Aga tu kareba ni? Tabe Pak Imam ke tello tellura ala. Lesuki batte tanre tajokka passempajang katona tu appalaku. Ye nalalo fima tellura. Ye nalalo fima tellura. Ye tona fima napoji lalo. Apa tellura? Aro. Barakka'na passidekkana. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.